Amagoro benki ya umwanchi umurigere rwegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusingwe gena ritwere uri abere ritorero kegima nanene kwabere gokwego kya asoko bwatimiro birionsi yegetaseni kega ekerorire ritkoria Jumapili tariki 20 cy'umutenyi omutangani omwakano iwechi bibere na 2024 namangagenderete gokorekana mense ya Kenya alene kerotoro chibuno muraibense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete kwenekeria abakenya buna ekrenga kyabekerene buna serikali ya Kenya kwanza anoko enekia buna babere bawikirania emeroberio au yamagendero anne kwenekia buna abasaye bali asinga batabwati emirimo babere bakwenyorera amogaye emirimo wetrase emeroberio au gatiabo obwagachi bwechinyumba ase ligorire isekegima negetambukiro kenda tuko kero negatiabaraya ubaterera ningo baragendere gosirana na Ruto asoko enekia amagendera bere gakororokana ase omo Kenya asense moende nigo egatiabaraya bagenderete koboria obwamate obuya kororokana ase gatiabaraya nabarikroase orogongo rwa Gusii asenchire moyo kubwatirana eryo koreta amagendero naboigo gosika egekoro gose obomo bwomo Gusii yaragrese moya bona magoroba chinga kingo kwargania SMS AMAYIA eryo nkumanye muna naraya yakubwatirana abasaki baitu toberto gosangirira litkorigima kurwase chinsinyo na gukwarganeria asenchera ere yubikiranu nyorabuna sense moya Facebook nabo tanyarwetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube tanyarwetera Ndizi TV News boigonsi nabo yasomoetera se website ito www.ndizitv.net retogenda kumanya kuna watka kurwase chinsinyo asobikiranu. Manchi umurire banango kwariganya be kogo sangana nchiwe kwa mwere retriane EVERLYNE OSERO nuri okeneki achipicha neryo gicha wikera sencha ya bene nigakuro kwa Abigael Nyanchama isaranso iketo kumanya sencha usengo manya senchera ere yobikiranu amaye ENSA EYEMO nko yachaka bene kurwase county ya Kisii ase omwana Caleb Omenke aberega kurwara ase egeka kurwase ose uburoire bwenkoro nabona nigo amatia yaberekewe soke nakugania ogosirwa eryo kumurwariria ase Chinyagetari korengana ne amateni go ebilia Nyagetari yaberege gosebaganetie obokonyi bwechibesa echo kire kishingi chi milioni 2.2 eryo mwana obo abe bakonyora obokonyi nigo batayo na tatu mwabo mwana yo yorenge kurwa ogosiro nene bokonyora chibese cyo aniga beteka gosiria obugima bwaye umutienyi ogatano na kabere omwako yoga wetera oburero bwa kansa na gotiganye na oyobono otabwati ncherende ko kana nogo ta enyara nabona nigo baganirira abasamariya baya naboigondo bwatomoyo bugokonya bekawe sokya eryo kubasira omwana yo abega konyora obuwenya ase Enyagetari muri ketombe rurimo manya nabawutarirengeyo nagotwarganirira robotyo rwa senchera yobikirano AMAYIA kurwase kenyorogia kabori imeyo wadi ya bubaracho bunge nyalibali chache county ya Kisii nigere no kugania okonene gochiase omwanobo oyoberega kurwara ase kabono wetera asoburoire bwengoro asengina gotera buna omwana ye aselieta Caleb Omenge abeirega kurwara wire bo mwana nigo bwachagete 2005 bona kero mwana tokuna kumweta na nigweta gweta singinchi yokurigia oborwire bwaye lakini bono egacha gwikerekere tumiro manyagitari amopima akamanyora emeki yari kwira manyinga nigire menye yabete menyerere bona agatotebye gendo mogokora mugwenete konyora chibesa mumwire bakamata hospital agenda chigo igurwe emeki eyo akorerwe repair egere nerabe nabanya saa mukonyire gocha ekere twanyore tuburwire obubwaye 2010 nali akorere tusajerie iyi yeritanganya oyo renge konyara komokorera yonsi no mugaka bonekera ikaga kwa nali nachaka konyara ko bango tanta na nkarore gesunte kenene aso mwana oyo ne Caleb bona maene lakini ale konyika nelinga nimonyare ko bamogonkonya nyare ko bangonyora chibesa gerembe epo konyara ko bango monasiria iganyomba nabo igona Nyagitari akera akoreirwe surgery iyi ya kabere ase omokyobo bokumutalia ase Chinyagitari nigo baikire omwerio ase bono babwate obulimiro bwechibesa echo chire chi milioni 2.2 bunangina akwerera elindo mwana oyo gocha kubarwa ase tunde yende ase Nyagitari ya Tenwek bono yaikeire chibesa kera to goika Tenwek go bagosaba 2.2 million bagatebene cha F ne garamie 450
bono iga waigete bagantuma ngagenda neri rube osabe kurwe county yao jibesa oranyore onyare ko bagokoreta bono niko batagete 1,500,000 and above bono besa ejitimbuati yaikeire kere bono mwana yako gende clinic nande naroni ko gende clinic bakumuchike kiagera ari wiki yaikeire njino enchefe yage kumbura kere ngochaka ko gende na matumizi nyumbe kere natigetu Mano na ban komugata na mutoma buye kantari kumanyanga na ike kiagera na nekere ngo ikaroba oba wiki no nekera ko ende cho twagenda twamwamba na twamoleta lakini yekere ike ile kiliniki betererete twariye fea ya ko genda buye nonya nabo babeire baguchangirwa ase bagoteba buna nigo asamatuko abwango iga banyora umuchando bwa baibi abo bataka kubaura chibese kurwa ase esimi kulinde mbanyara ase bono barosia enchirinde ase chibesa chobokonyi chikobekwa wetera ase pay bill twanyara ko batokobeke ruchibesa ase pay bill namba yende twanyate ko batokorosia lakini abaibi bagachaka nande ko koni tukaondoka so murwire bono na kitogokora tukaroranga nande gento kende turakore no korosia pay bill namba ye moroche gaiga oyo bwato go bokonyi na bagutumie pay bill namba ye iga enyare ko ba egotokonya abaminto ndibwensi oyo ranyare ko bogokunwa nyasago seseni origererio nyare ko bagogotuma gocha ase pay bill namba ye iga noko nako ogosaba kwabo guchase abantu bogwancha okuya amona barai Imeye County ya Kisii elio gweswanania elio koba obokonyi abantu baminto manyaro mogonkonya mugafana ito simbarati muchumbu ito sairi chanda no mwamsi ito primo ongu kusaba manyaro mogonkonya na nje yaraginguwana umwe MCA oito ongubo nabo igo no omwe mupio ito sairi chanda amona omugabano ito simbarati amona omugwimenire tonya toto nabaminta abo muranyare ko bamogo kunwa sichinkoro chino no muranyare ko bamogo nkonya nyasaba seseni na nje mbaira nilingambi yamono bono ogosaba kwaye ngina Caleb nigo agosaba abasamaria bayabagendere gwesokia na kumukonya elinde agendere konyora ubugwenya aliyesenya gitalia tenwek elinde lionere anyara ko babuna abana bandi kulipotelea egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Mumanyi Miamona omoriketo Mildred Mumanyi ase orobo tiororikanu mancho murigere bono ekionekerero ke amateyo bagusabonde bwensi akirega ko bwata na bako basira erio baikiranie chibese chire shiringi 2,2 ase ogokonya kumugwenderia omwano yobo tokotikana nayo nigo ekiama kya ODM kigenderete kuboria abantu kwerikia ase ekiamekyo asomurobere yogendereta ase chinsemo aimense ya Kenya abwata nibe kiamekyo anene korwa sensemo ya Dagore North Imeye County ya Nairobi nigo baenekirie okogendereria buya ku muroberio yo asebago babeire bakoyogokera na oteba no muroberio orakonye abange asokwenyora libaga nonyane chingaki chech campaign nigo baya kwana chingaki bakoretare yabo ase orgongurwa gusiane na se wodi ya Nyakoe chingaki bamutalera oyo mobo oyoro mo MC wodi ya Kilimani Moses Ogeto moriketo tipo nasanya noroboti orwasobuime ababwatani bekiama kya ODM inso yo murayobo umusikirira Morodinga nigo bagenderete gosemia bakenya aso kwelikia kwa bababwatani bekiama ekyo. Mimi naitwa Neranga Sami, Secretary General wa ODM Dagoretti North. First we are here to check on our chairman baada ya kwa accident takujua kwa anaendelea aje. Eganga ya benene no kwelikia kwa babwatani abaya ase bakoenekia ngani go bagenderete kutwara omubaro monene registration ya chama new party members ambayo as in Dagoretti North even without the chair being around sisi tunaendelea kufanya registration. Chama yetu ya ODM ina wanachama wengi sana Dagoretti North. We are recruiting new members na wale wengine maybe walikuwa kwa chama wakahama chama na wanatamani kurudi. Ase taro ya bene yoko mwengora umuteneri bwa bange ase bunge ya Nairobi omweshimiwa Moses Ogeto nigo bagokerete okubwato kwa wechi committee chitenenere tobochori kurwa serikali ya nene gochia serikali chechi county ngana na statement kutoka kwa party wakati wamekutana kama I think it was NEC the central committee walisema wameamua kwamba mambo ya election board
iende chini kwa counties. Hiyo ni kitu moja tunashukuru kwamba lazima hiyo itafanya mambo ya chama hapa chini, na wale ambao wanasimamia mambo ya election, mambo ya nomination katika chama itakuwa na uwazi kuliko wakati ilikuwa centralized in Nairobi. Watu wanatoka so many kwingi Kenya hii kutafuta hiyo ofisi. Komenta nayo ni gobanyara kwerera obuya bwo konyoro bokorore bwe ase serikali Gusii County asebate banga obwasi oku mbochiko enekiwa. Inapokuja hapa chini katika mashinani kwa njia nyingine imekuja kuimbao wanachama hapa chini. Inaposimamiwa hapa reduce ile movement from one maybe from Western Nyanza Coast to Nairobi. Inapatia wanachama muda mzuri to do their campaign and to trust the process of the nomination. The US, you see, New York City, New York State, when they release results, those results are final. Like Kisii County, when it releases the results, those results should be final. Like whatever happens in the United States of America. ODM! ODM! Ginko ripoteri ya Ndizi TV kurwe kenyoro kia geteri kegotoke ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South elitaria Nendipon Asanya. Mwana omurikeito dipona sanyase orobo tiororo ikiranu amayanda no mwichano nigabwatete abamenyi bekenyoro kya mwari mweke gotoka ase ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira yengo bwatkana no gosiria obugima ko mugakoyomo au yotoka mwayega kwete ase chinchera chobo tutukano korengana ni amate nigo bwatire no mwichano monene asikere bate unati bakagerete agosenya gosira na bwate muchando onde bwansi akorende nigo kya egento kyo ichano aikirwa munyora gasirete asinonya na bagateba bunanigo abwate chinkoma ase omubiroye kanarizo mwana wijibese kaende school bona go stress njarengo nani jibese ubwabwa atamadeni ya Equity umuro minto ina moete cha echire ina konya kotora furio uchacho magomo gimaka na Equity bona nje naka giteka no igwikure naka mwana ya ime kyagara nabwo atochungu gete lakini kana konya akire mioro egente kyangicaniri sana igenje nendo kure gokokobe watu inyoria yamaga wana kumetinga mbikone kibi na onyembire icha bigakara bitawanja bya birumongino robina. Omochumbe webunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira Stephen Mogaka ni go aruro koboria ko kini wa Weskuru EYEMO gwikasekerengo kya nationals buna chiskuru chinde anena se county ya Kisii echio chitenenere ine kanisa yege Catholic buna Nyabururu asatere bune county ya Nyamira nero neganitie skuru ya kerengo kya national ekyo kerense yoboteneneri we kanisa yege Catholic hani gaya kwanete chinga kya betga wikirana asomuyega bwo kubekwa samasabo ekerisia Kenya ya St. Mark Nyantrago ikike gotoka ase ward ya Busamaro na tauna county ya Nyamira anene ebunge ya West Mogrango na barabunigo baganetieri bagali ligi yaliyo kwenyorera esukuru yekerengo kya nationals anene yetenere ne kanisa ya Catholic ya Kisii National School mtuto bwata Nyamira mtuto bwate Catholic Church. I am making a humble request naga Bishop kerongo chago chago onyigorere na ndo nyanchere twetigane to develop a girls and the boys school as a constituency yane iteneneile ni kanisa ya Catholic egeko gerarangenyo tweka ini nyahuru nyasabakwa tweka ini cardinal. Bishop, I'm down on my knees pleading that let's do anything we can do to also match the standards yet school chiria Catholic. Nechinga ki skuru chiabere chiko igorwa imense ya Kenya ase tamwe ntangani korengana ne kalenda ya masoma somwa ko ebechi bibere na meronko ebere nene nigo gosira kwa bene ko gendrete korwewo gochiase aborokiwa anene bali bakorwa ase chinga chitari kwenyara nigo mo bisomo nene otire tamangana yo bachenu ase county ya Nairobi Geoffrey Musiria aberiga kwena na chi scholarship chomo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja ochiase abana abagusii abo bakorwa ase chinga chitari
kwenyara bono barachie gosomiwa ase miaka enere bosio batari wakanira kende yonsi murobere betoko korekana ase nsemo ya Nairobi Professional Center ase nyombe yo yemeyegani goborokiwa 15 babiri bagokonyeka kurwase obokonyu ugo negetambukiro kyabire ko kerwa negatia barai abo batero nawe kaba kubwatirana kwenekia buna babiri bakurugusira kwa bene ase kwenekia aborokiwa babiri bakwenyorera chisemi cyabo igobo igo barurogo semero gochiase abaiboli abuna ngo cyabale kwenekia abana bonsi bakirase kiskuru abana bega 15 na abana bari abataka bagusii bari Nairobi abaiboli babo bari Nairobi bagwake kura Nairobi bamenyire Nairobi abana basomerete chi primary chi academy chi government school chi Nairobi the needy children oyo we academy yo go benefit no oli go somigu either ne kanisa ose well wishers a foundation abuna barabu go benefit bale so na choose the committee kurwa se chi welfare kyara chi welfare na chibwata abantu na ne chibama eta abantu be kijiji chi welfare chikanda chiga identify abana barenge more than 20 out of these children nga formwe committee ende kuongozwa na Edwin Nyakundi wakagenda bagaswago vet bakwenda mpaka mwabo umwana uyu ba interview mpaka neighbors bara umwana uyigana qualified no mwana oromotaka osino monto otenyarete and tokateba okoba chiskuru ba report Monday tiato take some days tomenta matukabira ata toigane na turanyore bali bari bono banyorire opportunity yo kwenda basome ba advance to the next stage bacha okonya baiboli babo ngwa kere kitende kembia mono so mheshimiwa Musiria asokwe mbawa wanafunzi baito kwera ne skuru inche na ngwa kera baiboli mutwaro moyo na around ya bana gosoma bali na ndimna into byongozi ko chigotena tore na bana aba weika to make sure bachire skuru oyo korigia ekirogo kyobo MCA ase wodi ya Nyamaiya eyo gotoka ase bunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira ase Secretary Richard Munyancha nigo aganirie abarai kwewa amaskani nabo goskana barabo ase barabo abanyene ase nchireyemo yogo kinia egesaku kyombogusi okona chinga kyecho Munyancha nigateru na ogwa matebotali obuya wabere bokorokana ase egatia barai ase mona bakago kwanira ese yabere koenekiwa agatio mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati amono mochumbe o South Mogrango ime county ya Kisii Silvanus Osoro na kugania umurai wense Dr. William Samuel Ruto amono umurai we kiama kia ODM Raila Amolo Odinga goswagati ase ogokonya kugayana enganiyo nigo aganirie obo mokobao no bwanchani kororokana ase omugusi erogokonya egesaku kyo mugusi poskabosio amareta ngoro kona le Richard Munyancha kurunyamaya ward Nyamira na nje igongo singetia gotebanga omonto okorama omugusi ominto oyaya twakanira emanye kanenga nyo abantu korugusi chisokoro nabagaka nabangina nabonsi mosiri batebire muntaba soko ire kiara basike eriseri moto wate Nairobi una twa wate ominto Simbarati twanyoro yonde mosiriga tigaba gusi tusikane andonsi azetole egende kemo ngoteba buno murai na arorire tubwate okorwanani kwa Gusii ndubwata abarai abakongu korugusi oyo minto soro no murayo minto governor Simbarati oromo kongu kabisa yo tutegeta Gusii 20 kiara abana ba minto abamo babe nurtured kiara mambi na bano tutete batwaro bongozi bwenseye lakini toko sababa ra yabanene omosikera iro Odinga na Ruto baleta banda basobwamo kiara Ruto ese gotebi osora akire gaokira Raila segote Simbarati akire igaokira na barabumbaro esege abagusi erindo mugusi atenene buno mugusi asobomo tutena asobomo enyombeyemo abantamo banjaine tusikane chinga kichonzi Mwanchi umuri boneka twanyororo botioro kurwa sumuronere bekiro ke MCA se wodi Nyamaiya turagenda ase omutimo kumokego ekiro tureira nento chikurigereria aninali abereka okorekana ase siko yorogongo rwa Gusii na chinga kyabara kurwa se serikali bakora umurai wese Dr. William Samuel Ruto baba wikirana aso musangrekano bwobwamo ime ye county ya Busia na gukwanira emerobiro ao eyo serikali begete yokoreta amagendro ase abakenya tobusa Oscar nkoira natore
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegi akorekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi weke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere EYEMO elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya AMAYIA ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Mexico yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha konye mataro musocho kaende musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu jinsa ibere chamagoba imeya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas kemuma obogima norogendo asekero rogendo rubwate omuganoye na igekogera ntubuna Ndizi TV tokoretera omoroberio okorokwa omuganone ntubuna Ndizi TV twabere tokora monchererio asomoroberio bomuganone uchakira kitariki 24 cy'omotienyi o January nigo moroberio yorabe gokoretwa na inche job maangi inyoranga asomoroberio bomuganone nigo tugusanga n'abana siasa abonchereria abagosorie byata n'abantu ababere bagwikirania ebire ase obogima elinde kwa omokia elinde omanye bunano enaya asole nabo kogendera elinde ikiranie okugane kwao ase obogima umerana na inche job maangi kera litukulia Jumatano ENSA emonenusia marogoba asomoroberi bomuganone omwanchi omurigiriria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobirio bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'ekishiringi kinde ase chinse kiri kyesiko unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase kiciro cyito ebinto ebiya byasera ase kiciro cyito nabo igo tugochikutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto ku chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase enseto ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria Nyabeta kera rituko ria wiki kurwa Jumatatu gwika Ijuma chinsa ibere nenusu chiabotuko imeya Ndizi TV Nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Mwanchi muligere nainde ngoko yarigania irio togendere kwimanya sobwekano mayense EYEMO na tekere kurwase chinsinyo imeyense ya Kenya tokogendera nigo muraiwense Dr. William Samuel Ruto abagakora baraibande asogwikira no musangirekano bwa masabo yobwamo ase ensemo ya Machakusi ebunge ya Teso South imeye county ya Busia ukwana chinga kiechio Ruto nigaba ka ukwane kirenge gagoteo kirenge kinene ya serikali noko ene kyabona abasaye babere bakwenyorera emirimo iyo abakonye aso kwegendereria naboigo kwenyorera engeria nigateba buna babekiro murobirio obubwagachi bw'ikinyumba serigorirense ase barachikwaga chinyumba chimisano ase ensemo igosase county iyo ya Busia na kugania abasaye wesokia erio kwenyorera libagali emirimo nigo igateba buna babekiro koigwana nechinze chinde ase okorwa asasa kwena na abasaye amabaga yemirimo asabasaye asatabuna nigo abasabwo barachie kwenyorera alibaga yoko udigoserio konyora bumanyi bw'echinchera yobo mbeki bw'echinchera chiekerero eryo konyeka konyora ebitoki gwetera gokora egasi ase mitandao nigo bayigabaga goteba bune serikali yaberege kubwatuka chibesa ejo chabe chigosira chisemi ase chiskuru imeyense ya Kenya chiskuru choboroso na bayigo chiskuru secondary na kubwatuka ege kurege tindigo chase abatenende bechiskuru abo bakuboria abaibori wakana chibesa nonye nechinga chibesa cho chabere chiwakanwa ne serikali. Hii Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo tu ya hewa, itabadilika kwa kupangwa vizuri, and we must be deliberate, we must be intentional about how we create jobs, where we create jobs, and how those jobs are going to reach ordinary citizens at the grassroots. Hapa Busia napanga kujenga nyumba 5,000 hapa Busia. Hii Teso yenu, hii Teso South ndio naanza nayo. Tayari nime-award contract ya nyumba 1,000 hapa milimani hapa karibu na kwenu hapo. Na mimi nahitaji vijana pale, na munisikize vizuri nyinyi vijana. Nahitaji vijana pale kwa hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya kazi. Ile tumebadilisha sheria ya CDF. Mimi nimezunguka duniani kule, nimeenda Marekani, nimeenda Ujerumani, nimeenda Canada, nimeenda Faransa, nimeenda UAE, nimeenda Saudia. Wamekubali kwamba wafanyikazi wa Kenya ni wafanyikazi wa muhimu sana. Vijana wetu wa Kenya wanaongea Kiingereza kizuri, wamesoma vizuri na wanahitajika kufanya kazi duniani kote. Ndio sababu hiyo tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa CDF haitakuwa inajenga shule peke yake. Pia tutatumia kujenga ICT hub. Katika kila ward tutajenga mahali, hao wabunge wataweka pesa ya kujenga, mimi nitaleta kompyuta. Tunataka kila ward tuwe na vijana 300 400 wanapata pesa kila wiki kwa kutumia mtandao, internet, katika kufanya kazi ile inaitwa remote jobs in different parts of the world. Mtu unaweza kuwa hapa Amukura lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani na unalipwa hapa Amukura. Tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Chinga kichwa igo Ruto nigava ga koenekia amonchurerio asensemo yobochenu asenchire moyo koenekia unakera omo Kenya bwenyoreire obobwenia asenchira yobororo anene aso kubasira abakenya bokonyora wense aso wakana ekadi ya NHIF nabo igo kobwenia amarwere au noburere bwa cancer, esukari, hypertension egatia yandamange. Chinga kichwa nigava ga kurwo kuboria gochiase aba 90 anene abaremi gotumika bene obuoyo bubokoenanwa ne serikali aseri gorize eriyogo kinyari gesa imense ya Kenya asenchiremo yogo konya gutanga obutumikwe ni benyinge kugorendagera kurwase chinsi chesko. Mambo ya matibabu ni mambo ya muhimu sana kwetu sote. Kuna watu hawana pesa ya kulipa NHIF. Si ni kweli? Kuna watu hawawezi kupeleka watu wao katika wakiwa na kanza, hawawezi kupeleka watu wao hospitali kwa sababu gharama iko juu. Na ndio sababu mimi niliwaahidi tutabadilisha mfumo wa afya katika Kenya. Sasa tuko na sheria mpya 4
ya kuhakikisha kwamba mambo ya afya inafikia kila Mkenya. Wale wa chini zaidi, yule mtu ambaye huna uwezo wa kulipa bima ya afya ya NHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Yule uko na uwezo kiasi, ulikuwa unalipa shilingi 500, sasa tutakupunguzia ikuje shilingi 300. Na pia tuko na hazina maalum sasa. Tunaweka pesa kwa hazina maalum ya kutibu magonjwa kama kansa, ile hypertension, ile diabetes, na hiyo mpango yote tumeweka kama serikali ya Kenya. Ile gharama kubwa ya mbolea ilikuwa 7,000, tumeipunguza imekuja 2,500. Na mimi nataka niwaulize wakulima wa Kenya, tayari tumeweka mpango maalum. Wale walikuwa wanatumia gunia moja kwa ekari moja, mimi nawasihi mtumie magunia 2, kwa sababu serikali tumehakikisha kwamba iko mbolea ya kutosha. Hivyo itatusaidia kuongeza productivity na tuzalishe chakula ya kutosha, kwa sababu tatizo la Kenya kubwa ni kwamba bado tunaagiza chakula kiasi kikubwa kutoka nje. Asensema yaye omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigabaga kumwigerera umuraibense Dr. William Samoei Ruto na tayona nigaraswe omustari omotwe ase okoreto murembe ase chinse chikenderete kwenekya chisegi nigaro kuboria gochase abarikya mangana kwenekya bunanko babare maiso chinga bakubwatoka oroboti bobwatkana na mangana yo asate na ENSA ya Kenya nigo etabwati bobe bonde bonsi gose segende yonsi ne chinse aicho chichi. Wenyeji wetu, ndugu zetu ambao wako kwa media, tafadhali, Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumba yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa, kwa sababu vita kule vitanyemelea hapa. Kwa hivyo nataka niombe tu wale ambao wanaandika, kwa sababu tulikuwa pahali tukaona wanasema kuna vita imetokea hapa, kuna kasoro hapa, kuna kasoro hapa. Please media, there is no problem with our neighbors insofar as Kenya is concerned, and if there are any issues, they are normally solved diplomatically. Nomonogeri bwebungenene Moses Masikawe Tangula nigaboria baraibonsi koiralibaga airia na kubakorera abana nchemeremo na kugayana amakong au ayo abakenya abagendera wetera asateru netitari chinga kicho kwamerania na ENSA moya umugavana bwe county yo ya Busia Polo Troma nigo aganirie abarayi gotumika ribageriga na wekeraniria abana nchi amagendero asateru na kera chinga kinigo chirena yaye nigo chitari chinga kichia siasa akorende ko bakorera abananchi emirimo arene ko bwatkana nechira chiribabete bakubariera chinga kicha magendero ose chinga kiche campaign. Lazima tuketi pamoja tujenge nchi yetu. Lazima tuketi pamoja tushughulikie wananchi. Lazima tuwape wote ambao wamepata nafasi, akiwa MCA, akiwa governor, akiwa mbunge, akiwa rais wa nchi, nafasi ya kuwafanyia watu kazi. Another time will come, wale wanataka kukompete, filimbi itapigwa na ikilia waingie uwanjani. But for now, let's focus singularly on resolving the challenges that face our country. If we all work together, those challenges will be much lighter to resolve. If we pull in different directions, the challenges will magnify and become even insurmountable. Tuko Kenya ni demokrasia. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kufanya siasa ya kuchaguliwa, na kuna time pia ya kusema wale wamepewa nafasi
wapewe nafasi ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi. Wakati ukifika, wananchi watawauliza maswali. Hiyo ndio inafaa iwe namna hiyo. Lakini ukipata kwamba unachaguliwa leo, alafu tena kesho unaanza kuchosha wananchi na maneno, na wewe uko na ofisi, na kazi yako ni kutatua zile shida ambazo wananchi wametupatia, wanazo, na wametupa nadhifa za uongozi kushughulikia. Abaraibande abo baikiranase umusangirikano yonga muno mwaziri w'ekigosori Abab na Mwamba omuraibwa barabanke ase bunge Kimani Chungwa egati abaraibande abange awasina Mwamba abaga kubainekeria abamenyi be county ya Busia bune serikali yaberege kubekense mochibesa ijo kirachigokonya asobwaga chibwegeti yekigosori agia Busia Stadium ikyo kirachake kwagachwa ase amatukabwango ase semo ya Kimani Chungwa nigabaga kurokuboria guchasa baraibonsi gusabaga kurokuboria habaraibonsi gosikwana kwe wachinga kinyororo cyo kubwatirana eriyo koreta amagendero igati y'abaraibande kurwase county ya Busia nigo bamwakirambya muno muraibese Dr. William Samuel Ruto asogosira nabo igo kubabwatesia na mono kubaikiraniria chira cy'amagendero asensemeyo. We have set aside funds for the construction of Busia Stadium, which will be starting very soon. Tumekubaliana na governor, we are working very closely with the governor, that in the shortest time possible, the construction of Busia Stadium will start. So we are well, watu wa Busia, tusimame na rais wetu mundu humundu. Hii Busia ni county kama Kisumu. Hii Busia ni county kama Siaya. Hii Busia ni county kama Homa Bay. Hii Busia sio koloni ya county nyingine yoyote. Na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais kwa minajili ya maendeleo ya watu wa hapa Teso na Busia. Na kuambia rais, hapa Teso ni kwako nyumbani. Umeanza na sisi mbali sana na hujawahi tuatilia. Hata wakati tuliteleza, unajua mtoto anaweza akateleza, lakini akirudi kuomba msamaha unamkumbatia. Hawa wananchi wa Teso wamesema wamerudi kwa serikali na watatembea na wewe. One, Your Excellency, you promised us the issue of the university. Do we have the university? Alupe University iko ilikuwa ndani ya Busia Economic Blueprint. Your Excellency, we want to appreciate that the dry port at Malaba was part of that particular intervention. We thought we were going to have it. Your Excellency, I also want to mention in appreciation that the Nasewa Industrial Park was supposed to spur the issue of economic growth in this particular area. And Busia is a agricultural area. Your Excellency, you did commit to pay 250 million as a national contribution to this cause. And I think Mancho murigeri korwawo nigo abaraya boigo baba wikirana Imeye county ya Bungoma eriyo kwenekia oseko igora bene osekoro tota umuroberio bwa mache asensemo ya Malakisi Imeye county ya Bungoma tawatikana nayo nigo mu waziri bwa manganayo bure mimensi ya Kenya Mithika Linturi aberega kwenekeria abaremi buna nigo serikali wetrase wizara y'oburemi yaberege kubwatoka chi machine echo kirachigokonya ase okwomia ligesa lyabo chinga kicheli samura gukwana Imeye county ya Meru nigabaga kuboria baremi kweneke muna ngutumeka bale chi machine echo asenchera erengia anene kweneke ona babiri baguchigacha ase ararunge eryo chibe chiko bakonya ase amatuko abosyo nigo bayigatebire buna ase omwako yomo nigo ligesa lyechibando nabayigo chingende lyabere ligo kine mense ya Kenya akokonya gose koirera ense ya Kenya kobasagia ase amangana yendagera anigo Mithika bagagoteba buna nigo barachikogendera gusira baremi asoko eneki yarigesa ligiya lyabere likoeneki mense ya Kenya eryo gukora umuchando gwenchara uyobere gokoeneki wa ase chinsemo imenseye. Kwa wale wakulima wako hapa, nataka kuambia na kuwashukuru na kusema asante. Nataka kuwashukuru na kusema asante sababu wengine walisikia mwito wetu wa kurudi mashambani, wasema kama kuna maandamano tunataka
watu waandamane kwa mashamba na fertilizer na panga na jembe. Na wakati mambo yalikuwa magumu, wale wakulima walitusikia, wametusaidia sasa. Estimate ya mahindi yale tulikuwa for the last up to 2021-22 ilikuwa milioni 34 gunia. Mwaka huu uliopita tumeweza kushalisha mahindi gunia milioni 61. 61 million bags ndio tumeweza kusalisha. Wale wamesalisha haya mahindi ni nyinyi wakulima, wale walisikia mwito wa rais. Tuliamua tukielekezwa na rais, tukasema hatutakubali chakula kile wakulima wameweza kusalisha kiweze kuharibika. And that is why we put in money to buy dryers to assist farmers reduce on post-harvest losses. Tibererani gorigendrete koinekiwa Imeye County ya Kakamega kubwatikana noko ng'anyigwa kwa borokia ase skule sekondari ya St. Gabriel Isonga iyo kutoka se bunge ya Mumias East Imeye County yo ya Kakamega kubwatikana na machibwa mabe ayo betaka koinekiwa ase skule yo asa matemwa manene KCSE omwaka oeta koirera bao abaibuli abo babwatitwe gosino michano manene goseria omorokia omonene korwa seskuru yo nabona nigo kubolia kwabere gokorwewa ochese kiombe kyabarimu Teacher Service Commission TSC kwena kyabuna nkwirania bare abali mwayo asekeria omobungo rugari aberega batabuna okyo tarikero kyo egetambukiro kirabege kugayana omochando aseskuru yo. TSC warudishe walimu Isongo. You cannot correct a mistake by doing another mistake. We cannot correct a wrong by withdrawing teachers. But for sure, why did we reach there? Who is to blame? By the time our own school is producing E's, where is TSC? Where is quality assurance? So really, it is a bipartisan discussion. The community, TSC, Ministry of Education, and us leadership, we must come together and agree. Yangu sana naonigo yabage koenekiwa ase kanisa ya Redeemed Gospel yego toka sensemo ya Chepareria ime ya West Pokot ase abayino kurase kanisa yo abeire bakwemburunganeria umurandi obo oyoba batebabuna okorwa morokererio ase chinchera chitabwenere tikolengana nokugania kwa bayino abo nigo batebire nonya nabo umurandi oyo nigabere gakoreta machiko ayo atari kolengana nokugania kwabo asiba munganirie abega kunganya eriba bakoreterwa umurandi mwawo sebatana nigo bawucha kuimukia egetambukiro ekyo getabe gekoreta ekyorokererie kia eyamagega yo yorenkumburandi agosomo chakia bwekanisa yo akunganya gocha se chinse gosago chia sense ya America anumurandia omoyia koretwa sense meyo asabeire ga koreta oboturubania ase kanisa yo nigo bagotenenia omusangrekano bweri tukoria rero asibate bati bari gocha kogenderera gusasima agweka maunchuriro abeire ga korekana. Enda ansia huko nyumbani. Sio hapa. Kwa sasa tunatangaza ya kwamba Timothy aende. Hii wiki alifunga hii kanisa mwenyewe akapandisha makafuli. Sisi ni washirika watoto wa hii nyumba. Anataka tuende wapi? Namba 2, tukaamua tuweke pia yeye akuje kafuli kasiingie huko. Amekuja na kijana mwingine amechanganyikiwa, amempea authority, amemsimamia, anakata kafuli, yeye anarukia mwingine na amekata kafuli. Kwanza hiyo ni makosa. Sisi hatuko tayari kwa vita. Lakini mkipata pastor mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika, anasema ati hana neema ya kufuata watu. Ati ukienda enda. Huyo ni pastor wa aina gani? Sisi tumechoka. Watu wamelia, watu wamechoka. Imefika mahali tumedecide tunataka pastor mwingine. Huyu ako na neema ya kufunza, abaki shule afunze, sisi tuletewe pastor mwingine. Na kama hatutaletewa pastor mwingine na Redeem, yeye achukue washirika yake wenye ataenda nao. Sisi tunaweza baki hata bila jina Redeemed hapa.
Mwanchi umulire banayo negatiari na kwariganiretia semesema ya ENSA senchera ere eyobekiranu mbye munasi bali twabwatira na soko ene kyamangana wekera senchera ere eyobekiranu bali bonse bagenderete guturigereria kurwase chinsinyo ao ni gotoko bakira ngambye muno anene bali bagenderete gutubwatia se chinsemo chimitandao sensemo ya Facebook gaiga nindoche bali bagenderete gutubwatia gati yabo Vein Omwenka agoteba our God of mercy help the sick ones pamoja kutoka Saudi Arabia ngageteni gako arifa ase roboti ruri rutanganitwa batogo soma ase amatemo eganetie obokonyi erio komo rwaleria gusikumu gweneria omwana obo oyo bwate oburwaire bwengoro Videlis Kobro nigo agateba no aturigerete korwa sensemo ya bumbure akefanya ribo korwa bubasi bunyankama esani Catholic mwisho embusurengi ya korwa bonchali bomwancha no areme naregaiga obwatere tariko ngsana korokothiano Pythagorean whatever watching live from Kericho County, the Green Town and Green County. Keep the good work. Thank you. Narega yokro kwa Morris Okuma whatever noareme Rose Machemo niga gendreto goturigereria korwa sechinse mocha pipeline ime yomochi o Nairobi. Abo negati abali abagendreta goturigereria na bali once more ko HTV channel to kubakira ngambia mono amange tumirane chikoraga chinsa soto eri na ndengo manya senchera eri yobekiranu nyora sensemo ya Facebook na bakandra otonyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyarwetra Ndizi TV News go nabo okoja somo eterase website ito www.ndizitv.net hiro togendre kumanya asobwekiranu na watka korwa se chinsinyo ao eretriane EVERLYNE OSERO oria oeneki achibichaneri ogichawe kera senchera ya bene nigakorokwa Abigael Nyanchama twaruburire liboro bya semiro berio erebosio tomirane chikoraga chinsisatu